Kjeena von ons jleicht to luren. Nä, wie sent soo onjeduldje Menschen bie ons. Wie jleichen nich irjentwua bie de Grenz motten lang luren, wie jleichen nich irjentwua bie een Jeschaft motten lang luren. Wan wie Äten foaren kjeepen, wie jleichen nich, daut wie doa motten 15, 20 Minuten luren. Wie sent eefach onjeduldje Menschen. Un ekj jleew, Technologie, daut speedt ons eefach opp. Un soo, wie sent onjeduldich un wie jleichen nich to luren. Un ekj jleew, kjeena von ons jleicht to luren aun Gott. Un soo foaken hab wie veleicht aul fa soo lang jebät, un daut spieet sikj soo, Gott, dee beauntwuat onse Jebäd nich. Un wie sent onjeduldich, un ons jeit daut nich scheen, aun Gott to luren. Un soo, waut passieet dan eenjemol, wan wie onjeduldich sent? Nu, dise väaje Sindach funk Pastor John eene niee Rieej Bootschoft aun un hee nand daut de näakjste Klotz. Un daut es een bät soo aus wan wie een Puzzle toopstalen doonen, met aul dise dusende veschiedne Klotzen. Un wan wie doatoo onjeduldich woaren un eemol woa wie aunfangen Bieta to nämen un dee irjentwua nenn to paussen, dee nenn to homren, irjentwua wua dee nich nenn paussen doonen. Un dan de mea Klotz du bloos irjentwua nenn homren deist, de mea woat de aundre nich doa han paussen, wua dee han jehieren doonen. Un soo, wan wie onjeduldich woaren doonen, un wan wie daut soo bosich doonen, dan moak wie eenjemol soo väl mea Fäla. Wie moaken een Deel Fäla, wan wie onjeduldich woaren doonen aun Gott siene Auntwuat. Veleicht best du onjeduldich, du west die befrieen, oba du feelst soo, du finjst nich de rajchte Persoon un du fangst aun onjeduldich to woaren fa dän näakjsten Klotz un du humascht dän doa bloos nenn un du befriest die bloos irjentwäm, wäa emma die daut ieeschte han kjemt. Un dan veleicht boolt en jun befriedet Läwen, wua jie aun, jie jleewen nich mea aun deeselwje Dinja, jie paussen werkjlich nich toop un dan go jie uteneen. Un dise groote Fäla es doa, wan wie onjeduldich eene Entscheidunk moaken deeden. Ooda veleicht best du onjeduldich, du hast jebät fa Gott fa eene Jeläajenheit, irjentwua eene Oabeit to han, irjentwua een Jeschaft to han, un irjentwua du kaust aunfangen Jelt to vedeenen, oba daut daut nich soo bosich es, waut du west. Un du fangst dän Klotz soo nenn to homren, irjentwua wua dee nich nenn paussen deit, veleicht liest du een Deel Jelt toop, un dan jeist du aules spretzen un daut best kaputt, un du hast nich Jelt om dee trigj to tolen, wua du daut jelieet hast, un du fangst aun Fäla to moaken en dien Läwen, wäajen wie sent onjeduldich, un wie sent onjeduldich aun Gott siene Auntwuat en ons Läwen. Un soo, ekj well die bloos Moot toospräakjen. Eenjemol de Tiet von luren, daut es wua Gott ons well oppbuen, wua hee ons Charakta well buen. Un daut es eene Tiet, wua wie kjennen ons bewiesen, daut wie veauntwuatlich sent, daut wie goode Vewaulta sent met de kjliene Dinja, ea Gott ons de jratre Dinja aunvetruen deit. Soo, ekj well die bloos Moot toospräakjen, wan du en eene Tiet best von luren, nemm de Tiet woa, froag Gott, waut hee die well lieren en dise Tiet von luren. Wan daut veleicht irjentwaut met dien Charakta to doonen, irjent eene Gow, waut hee well han, du saust oppbuen, eene Persoon, waut du saust träfen. Wie wellen nich dise Klotzen nenn homren, wua dee nich nenn jehieren doonen, un wua daut ons groote Fäla moaken deit en ons Läwen. Wie wellen aun Gott luren, wie wellen jeduldich sennen, un wie wellen tru sennen, doa wua wie nu krakjt sent. Wan du dit Video hast jejlikjt, dan well ekj like oppdrekjen opp Facebook, subscribe oppdrekjen opp YouTube, schekj dit Video dan aun diene Frind un Famielje, un wie seenen ons näakjste Wäakj.